Tipra Motha long live. Bubagrani hamjakmano kami kami jotoni. Manthai rimani bagwi Bubagrano hambai. Hambai, hambai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha Bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha Bubagra. Chini hano twi chwng thwngjakha. Tiprasani manthai rimani bagwi Bubagrano hambai. Hambai, hambai. Tiprasani manthai rimani bagwi Bubagrano hambai. Chini hano twi chwng thwngjakha. Long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tiprasani manthai rimani bagwi Bubagrano hambai. Tiprasani manthai rimani bagwi Bubagrano thank you. Tiprasani manthai rimani bagwi Bubagrano hambai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Karani ba tamo bisi tini. O je chini je Maharaj sai sakhlai rimo je 10 tarik hoite 14 tarik jora 5 din lagatar camping chini YTF sara Tripura ni YTF Tipra Mothani joto kami kami thangye je accord mai bimo central minister bai tripakhik je chukti wngmo abo chukti no twiye joto borok rok bibranto wng tongo abono twiye bujai man bo khe je chwngno sakhlai yamo YTF rokno abo twiye tei ro chini 36 Santir Bazar Bidhan Sabha kendro ni YTF ni block committee rok bai keha panda songsa o. Abo bai no tei khe chini ro last din, tei khe closing day. Aboni bagwi tei joto ro chwng phai maya phai aro dui tinta para chwng coverage khe phai khe phaiya. Tei ro ta o chwng last destination chwng ro sasnoi khechuri chalanai. Ro chini loge phai maya phai ha chini Santir Bazar block committee ni YTF ni leaders rok, vice president. Chini Sultan Noatia, aini pore khe bung sak naranai, Sultan Noatia, nwng sadi ta.